Kâo čang nao khăm, kâo prăk nao khăm. Anŭn ƀơi jam anai. Lŏm bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, dua ayŏng adơi kơmơi, ruă ruê, tlâo ayŏng adơi kơmơi, ha, tui Mai Sơn. Lŏm rơmin, ñu dŏ pă anŏ ñu dih. Kơmơi ruă ruê nao rai tơña kơ tơlơi bruă arăng mă Y Quynh Bdap. Yua anŭn bruă hrơi anai mơ̆ kâo ƀuh mơdah đĭ, lu mơ̆ ayŏng adơi arăng brơi kơ tơlơi ih hin anai. Leh dơ̆ng, hlơi kâo? Hlơi anăn hă čô weh? Y Thua Êban. Y Thua Êban. Y Thua Êban hlâo dih ñu dŏ pơ Thái anŭn mơ̆n kơ anai. Kâo thâo ñu dŏ Thái, ñu dŏ Čăk Čăng, ñu dŏ Campuchia anai. Pơ Thái ñu lĕ. Ñu dŏ sang krư̆ IDC mơ̆n. Samơ̆ kâo tơña ih biă kơ anai. Pơ ih ƀuh kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, arăng lên án, ană ayŏng adơi met wa ta dŏ čăt ngao lên án kơ Yuan anai lĕ anŭn. Hiư̆m pă ih ƀuh anŭn. Tui phương hướng ta pơmĭn anŭn, tui Y Quynh anai ñu biă glĕ mơ̆ hă, ƀôdah hiư̆m pă lĕ tui ih ƀuh. Tơlơi anŭn, tơdah ƀing ñu biă anŭn nhân quyền thì ta mi can thiệp luôn, samơ̆ pơkă. Tui si thông tin Hà Nội, Hà Nội samơ̆ pơkă. Còn ñu buộc tội Y Quynh ñu biă anŭn, vụ 11 tháng 6 năm 2023. Ñu kơña Y Thua anŭn, Y Thua anŭn, si tơlơi anŭn, tui si kâo trả lời, kâo mĭn tơlơi anŭn. Y Quynh tham gia hay là không tham gia, ta thâo, kơ djơ̆ tah anŭn. Kơña Y Quynh ñu rŏ hĭn. Djơ̆ laih. Tui hluai kâo xác nhận, tui ñu biă anŭn xét về vấn đề mà cái vụ 11 tháng 6, dih anŭn, Yuan biă tức nước vỡ bờ đôč. Tơlơi anŭn mơ̆ djơ̆ mơsĕ si ñu biă khủng bố ôh, kơ djơ̆ tah anŭn 2002, 2004, 2008, tơl ƀu triều đình, ñu biă biểu tình lah, ƀu triều ôn hòa lah. Ƀiădah mơ̆ giải quyết ôh. Anŭn tơl hrơi, ngày 21, Yuan biă anŭn hrơi 21 mơ̆n tă, thŭn 2023, ƀuôn Yang tă, arăng kơ ia ƀu brŭ ƀu hiam. Anŭn ƀuôn ekip tơl ñu mơsĕ si arăng lĕ anŭn ñu ƀu tŭ ư ôh. Anŭn kơnuk kơna ñu dùng, ñu dùng, ñu mơsĕ si ñu cưỡng chế. Có nghĩa là ñu sẵn sàng dùng quân đội, sẵn sàng dùng ñu biă anŭn cơ động, laih anŭn pơsâo ƀĭt čê, laih čai rui, laih anŭn thịt cay. Ñu biă anŭn đánh đập, čăm teng ƀuôn sang, anŭn mơ̆ hơđeh, laih anŭn mơ̆ ra, mơ̆ hơđeh či pă kiăng, či kiăng ñu biă. Yua ta tơnăn kơnuk hô ƀuôn Yang tă anŭn jing hô anŭn, ƀuôn sang, kơ či sŭk či ƀuôn sang. Tơl ñu tŏ ia ƀu brŭ anŭn ƀu hiam anŭn jing ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng ñu biă anŭn, măm ƀĭt. Ƀu tơlơi kinh tế, ƀu tơlơi sinh hoạt. Tơnăn ƀing tăng ƀuh lu tơlơi kơ kơnuk kơna sang ñu ngă tơlơi kơ pơkŏh pơkŏh sang, thu la mam dê, cưỡng chế la mam dê. Tơnăn bruă pơsam năm thŭn 2003 ñu mơ̆ kơ pin tah. Kơ đôč pơphao kơtuang, lơ kơ đôč pơphao kơtuang anŭn, kơ ñu quay video hŭn tah mơ̆n. Kơ lum yom hŭn, pha pôm tô, pôm tô, laih anŭn quốc tế. Ñu. Laih ñu mơnah tlam mơ̆n laih tơm ưm sơngă ñu đuaĭ nao tơ đang cà phê, tu, mơ̆ tah đang cây keo ñu dih. Anŭn tơ ƀuh anŭn tơ si cơ động bộ đội. Nao kiêu mă ñu, mă ñu, ñu mơ̆ mă kơ ôh. Laih ƀuôn sang djă phơk thŏng, djă phơk thŏng, djă kiêu mơtâo, wang mă ñu ăt mơ̆ mơ̆n, ñu kĭn mơ̆ mă tah, tơ tŏng tao, anŭn tơ ƀuh ñu mơ̆ tơlơi khủng bố ôh. Thế thì ñu, Y Quynh ñu mă Y Quynh ñu truy nã là ngày, hình như là ngày 14 tháng 8 năm 2023. Ñu mă Y Quynh ñu, thế thì ñu đổ tội. Thế ñu âm mưu ñu čang, ñu ƀuh, ñu âm mưu ñu čang Y Quynh, Y Quynh lô, Y Quynh lô, Y Quynh, ñu tôm, ñu tôm điều tra laih. Ñu tôm krư̆ laih. Ñu tôm ngă hră ƀuăn laih. Ƀuăn rơ̆ng laih. Snăn yua ăl Y Quynh lĕ, yua dah Y Quynh ñu ngă, ñu biă anŭn YouTube truyền thông, thế thì tơ ngă anai, tố giác tố cáo ñu, tơlơi ñu tơjuă ngă soh. Ñu biă đổ tội, ñu mơsĕ si ñu tố buộc tội, mơsĕ si ñu âm mưu ñu, ñu mă, ñu biă mắc lỗi anŭn, ñu čang brơi Y Quynh. Mơsĕ si tơlơi soh Y Quynh, ñu mă Y Quynh. Ñu mă hrơi pơsam mlan 6 thŭn 2024, lĕ sa thŭn. Anŭn, kâo kơ tơña ih biă, yua hơget ñu pơkă hrơi anŭn mơ̆ ñu mă anŭn, yua hơget ñu ƀu mă hrơi pơkŏn ñu mă ăt ngày 16 anŭn mơ̆, tháng 11 mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ tơ ih ƀuh ñu mă kiăng pơjơ̆ hrơi anŭn mơ̆n lĕ. Pơjơ̆ dah hrơi pơsam mlan 6 thŭn 2003, phung 40 tơm čô ñu lĕ, ƀiădah ñu mă lĕ 84 čô. Phung djă phao kơtuang mơnah, sa ê tiu, sa ê tu, anai pun pơblah kơ tơlơi kơnuk kơna pŏk êlan Hồ Chí Minh, đoàn tỉnh phía Đông, các thành phố Buôn Ma Thuột, thâo kơ quốc lộ 14. Chiều dài ñu là 39,6, tương gần 40 ki-lô-mét, chiều rộng 12 mét, vốn đầu tư 1.500 tỷ, anŭn, vốn là vốn từ trung ương. Rŏ. Ƀiădah ñu lệch thi công, tức là lệch thi công gần 1 ki-lô-mét. Anai, thế thì ñu pă anai nao. Ƀiădah ñu laĭ thi công gần 1 kilômet. Anŭn ñu pia anŭn chậm trễ, ñu pia anŭn kơ tơlơi, ñu pia anŭn chậm tiến độ thi công anŭn. Anŭn tui si kơ bên bồi thường đi. Tui si kâo kơsem lăng anŭn, tui anŏ ih lăng ñu pŏk anŭn 14, 15, 51. Tơl leh anŭn ană boh prŏng arăng lu mơ̆n. Ană boh prŏng ŏng tui si lâu năm, đa mrô, mrô pla. Tui si ƀôn sang mơ̆ ư ôh. Tui si ñu thu, tui si ñu thu, ñu thu, thu ai mai. Tơl mơ̆ng anŭn yơh ñu pia anŭn, ñu tức nước vỡ bờ, mơ̆ng anŭn yơh ñu pia anŭn ƀơi hrơi ƀơi, ƀôn sang ƀuh tơlơi kơnuk kơna ngă mơ̆ mơ̆ ƀơi ôh. Kơ tơlơi ih mơ̆n anai, ih mơ̆n anai, sĭt tơlơi mơ̆n anai. Kâo mơ̆ yua hơget ñu mă kiăng pơjơ̆ hrơi lĕ ngày 16 tháng 11, 2023 hlâo dih. Lĕ truh ră anai ngày 16 tơ mơ̆, tháng 11 anai mơ̆n. Tháng anai mơ̆, tháng 6 anai mơ̆. Ngày 1 tháng 6. Ngày 11 tháng 6 anŭn. Yua hơget krĕp pha thŭn pơjơ̆ hrơi mơ̆ ñu mă lĕ. Hình như kâo ƀuh lĕ ngày 16 tháng 1 năm 2024 ñu ra tòa lưu động. Tức là ñu ra tòa Y Quynh là vắng mặt, buộc tội Y Quynh là 10 năm tù. Đến ngày 16 tháng 6 năm 2023 đến 24 là ñu mă Y Quynh. Người ta ñu truy nã là ngày 14 tháng 8 năm 2023. Tui si kâo theo dõi cái trang, ñu đưa là truy nã Y Quynh. Đáng lẽ ra ñu là tui si ñu mă anŭn, truy nã ñu mă anŭn là ñu mă thẳng trực tiếp hăng, yua dah Y Quynh đa ñu pia mơ̆ đa mơ̆, đa anŭn, ñu pia anŭn tái định cư sang Canada là ñu pia anŭn. Ñu ka mơ̆ jing ôh, yua arăng sắp xếp, ñu tui si công an Thái Lan ñu laĭ anŭn, ñu laĭ anŭn. Y Quynh cư trú ñu pia anŭn quá hạn. Snăn kâo ƀuh anai, tui si, Y Blan Y Suai, laih anŭn mục sư Hin, ñu tôm dŏ đài RFA, tức là Đài Á Châu Tự Do, yua mơ̆ng anai mơ̆, lu tơlơi tăng, wĭt lač kơ ƀing wĭt lač kơ mơ̆ mơ̆n djŏ, mơ̆ mơ̆n djŏ. Tui si kâo ƀuh anŭn ñu mơ̆ kơ tơlơi Y Quynh, liên quan Y Quynh có tham gia hay không, tơlơi anŭn tơlơi không thể trả lời có hay không, mà ta trả lời là, tơlơi anai là chẳng chính xác thì là ngă Y Quynh. Bởi vì Y Quynh, Y Quynh ñu thâo. Tơlơi anŭn. Nhưng mà theo về cái mà bản thân kâo anŭn kâo ƀuh anŭn, không phải là khủng bố. Anŭn là gọi là tức nước vỡ bờ. Anŭn. Còn Y Quynh ñu bộ đội, còn Y Quynh ñu, Y Quynh ñu ngă, cái ñu pia ngă YouTube, truyền thông. Laih anŭn cộng thêm với ñu pia Y Quynh là ñu pia là, thì, người thượng, người đấu tranh vì công lý. Snăn, ñu buộc tội ñu čăm xin mă tơlơi soh čăm ñu. Dŏ riêng Y Quynh ôh, msĕ si drei pô msĕ mơ̆n, ih kâo msĕ mơ̆n, ƀơi mă sơnong msĕ mơ̆n. Yua dah ƀuh anŭn, msĕ si nạn nhân của Cộng sản Việt Nam. Ih ƀuh laih, ih tŏm nao krư̆ laih. Ti kơnuk kơna Cộng sản ñu pia tự do ngôn luận, tự do báo chí, tự do nhóm họp, là tự do tôn giáo, ƀiădah tơ quốc tế, nhưng mà tơ ñu mơ̆ thực hành, ñu thực thi ôh. Anŭn, anai hĭn ƀuh anŭn tơ kơnuk kơna Cộng sản ñu, tơ ñu ngă. Ñu ƀuh brơi ih nao Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, hlăm anŭn ñu pia anŭn, là ñu pia hiến pháp quốc tế ñu là mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo. Tôn giáo là bỏ đạo, bỏ đạo là quyền của ih. Ih kâo. Đúng không? Yơh lah. Bơni ih lu lah, bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi tlâo čô ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun, ră ruai kơ tơlơi truh tơdeh Quynh. Ƀu djơ̆ riêng kơ ñu ôh, lu ayŏng adơi tui msĕ ta mơ̆ hmâo pha ria lĕ mơ̆. Kơ ñu mơ̆ng hrơi anai ñu tui ngă Quynh. Tơdah tui anih čăt ngao. Laih dơ̆ng lu arăng mă bruă Hội đồng Nhân quyền Bảo an Liên Hợp Quốc. Arăng ƀu chỉ trích ôh kơ ñu, laih dơ̆ng hmâo tơ̆n mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Anŭn kâo tơña ih dơi. Pơ tui ih ră ƀuh, ih ƀuh tơlơi ră mă Quynh anai djơ̆ hă lĕ tui ih ƀuh, hiư̆m pă lĕ? Tơlơi anai kâo bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta lĕ abih bang met wa khŏm tuan, tar ƀar arăng lŏn ala. Tơlơi pơhiăp, tơlơi, ta tơlơi anŏ yua arăng mă anai. Tơlơi arăng mă anai jing tơlơi kâo ƀuh. Tơma tơlơi soh ôh kâo, ih kâo mĭn kâo. Tui kâo ƀuh. Tơma ta dŏ ƀơi lŏn ala Thái anai, ñu lĕ bất hợp pháp, tơlơi quá hạn anŏ đuaĭ anŭn ta yua kơ ƀing ñu thâo mơ̆n hơdră anŭn. Samơ̆ tơl lĕ hơdră anŏ yơh Quynh lĕ anŭn, yua tơlơi Quynh ñu rai lŏ tơnai lah, lŏ tơnăn lĕ ñu rai. Ka ƀu mơ̆ lĕ mơ̆ng khŏng ƀô̆ mơ̆ng lŏn ala dih yơh. Anai Yuan kơ mčôt mčao dih lĕ čang mă, anai ngă mơ̆ čang mơ̆ pơdjai anăk čreh ƀe ta. Ƀiă sa čô, yua sa čô Quynh, yua ayŏng adơi ta lu mơ̆ ñu mčah đĭ. Yua anŏ ƀing anŏ wa Hin, wa tơ wa anŏ anai. Y Suai, Y Ban. Y Suai, Y Ban anŭn. Ñu lĕ ƀiă lĕ sa čô anai, tui kâo ƀuh lĕ abih bang anăk Đêga ta Yuan čang pơdjai sa ai đôč. Yua lĕ sa čô lĕ čang mă sa čô Quynh kơ đôč. Abih bang ƀing ta, wơ̆t ƀing đaŏ, wơ̆t ƀing ƀu đaŏ ñu mă abih. Lŏn ala ta ñu ăt mă mơ̆ Yuan klin anai. Đăm lĕ kơ lĕ. Wơ̆t lĕ sa čô Y Quynh kơ dih lĕ abih ƀing ta ñu mă sa ser. Dua tlâo lĕ Y Quynh kơ lĕ kâo ƀuh mơ̆ng hrơi anŭn ngày 11 tháng 6 anŭn ñu lĕ anai. Lŏm mơ̆ tlăm tuh dua, tuh lăm dua lăm hŏ. Samơ̆ kơ pơdăt đĭ ngă mơ̆ či tuh kơ dah đĭ. Kơ lĕ yua kơ lĕ. Kơ tơmâo kơ lĕ mơ̆ hŏ. Tơ̆ tĕ ƀing ƀing ta tăm brơi mơ̆ anai pơtê ta ĕp video. YouTube ñu ƀuh yơh. YouTube video ñu anŭn. Pơ lĕ arăng khŏng ƀô̆ tih anai kơ thâo krăn lĕ kơ đuaĭ lŏ trŏn anai lĕ. Tơm thun lĕ gao anai lĕ. Yuan mă hăng kơ čang mơ̆ kơ ñu mă čang mă ta ñu ngă lŏm ta tơdơi lăn čang kơ mơ̆ anŭn ñu mdjai ta. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Laih anŭn lĕ tơlơi soh lĕ tơmâo ană čơđai ƀe ta đuaĭ ƀơi lŏn ala tih. Đuaĭ huĭ kơ ñu laih đuaĭ hrăm anai. Dŏ ƀơi lŏn ala tih anai ngă lĕ. Ñu lĕ ta chống đối nhà nước, phá rối an ninh. Hăng pă ta chống nhà nước. Kơ tui kơ ƀuh, kơ tui kơ min tơmâo yơh. Yuan pơgel ta anai ngă mă tơlơi soh čang pơdjai ta ngă jrao gun ngă tih lŏm ta yơh Yuan čang pơdjai ta. Ƀơi lĕ jeh kuing anai kơ ñu lĕ ngày 11 tháng 6 ñu lĕ pơdjai. Ƀơi yơh ơi kơ sar kla kơ đŏn. Lĕ pơdjai anŭn Yuan klin čik ñu mă ngày 28 tháng 10. Tháng 11 anai ngă lĕ. Djai yơh. Ƀuh yơh ƀuh yơh anai. Lĕ ñu pơdjai anŭn. Yơh anŏ Sar Nui anŭn, yơh anŏ Ma Đuên anŭn, yơh Ma Yui anŭn. Ƀuh yơh. Lu lu ta. Lu ñu pơdjai Jrai ta. Lu lu lĕ ñu pơdjai ta. Pơdjai hơbŏ, hơbăn, hơbăn, hơbăn lĕ ñu pơdjai Jrai ƀe ta. Ƀiă sa hrơi anai ôh, ƀiă sa čô anai ôh, ƀiă lĕ wơ̆t. Lĕ čang kơ lĕ ƀing đaŏ ta, wơ̆t ƀing đaŏ yơh. Ñu čang pơdjai abih. Anai kâo tơlơi mơthơr, tơlơi kâo mơtiah, tơlơi kâo lĕ anai lĕ, tơlơi yua, đơ yua ta mă tŭ, đơ soh anŭn ta lui, ayŏng adơi met wa ta. Kơ arăng ƀuh, arăng yap. Tơm ƀing met wa khŏm duôn ta ƀing ƀơi kơnâo hnăk, tơ̆ ƀơi čar Mi, tơ̆ ƀơi tui anŭn. Mơ̆ tơlơi lăng wĭt kơ anăp lĕ plam kiăng brơi mơ̆n ană čih kơ đăp, dua tlâo tơ̆ ƀing tŭk sang krưm anai. Čang mơ̆ tơlơi mơtlaih. Tơdah lĕ anai, kâo tui kâo čang kâo min, kâo čang kâo ƀuh kâo min. Ñu lĕ anai yơh, kâo lĕ wĭt yơh lăm, hrơi tơl pơ anai tơña ta, ñu lĕ bất hợp pháp hă. Pơ Yuan mơ̆ng anŭn mơ̆ng anai ñu nao pơ ta ñu thâo lĕ kơ bất hợp pháp. Ñu nao tŭk pơ ta lŏn ala ta mă lŏn ala ta pơdjai ta krư̆ ta kra anŭn. Ñu thâo ngă, ƀă bất hợp pháp ñu hă. Pơ tơ ñu hrơi mơ̆ng anai ñu lĕ kơ ta tui bất hợp pháp. Ta hrơi tŭk mơ̆ng anai ta sẵn sàng ta mơnuih anăp đuaĭ jưh kơdŏp lĕ bất hợp pháp sẵn sàng ƀơi yơh, ƀuh ƀơi yơh ta. Ta thâo mơnuih bất hợp pháp ƀơi. Samơ̆ anai ngă ta čang tip ta đuaĭ pơ sang arăng pơk arăng yơh. Kơdŏp jưh jai anai. Tơdah mơ̆ anai ngă mơ̆ čang kơ arăng ƀing gơi kơnâo kơnăk ƀing tông tao mơkra mơđing jing brơi. Brơi yua ta lŏn ala ta pơ ñu lĕ ta lĕ ƀu hmâo quyền ôh. Lĕ ta lĕ ƀu djơ̆ trŏn ôh. Pơ mơ̆ng tui ta hrơi lĕ. Ñu pơdjai abih ta luật lĕ ta anŭn kơnuk kơna ta mơ̆ng đưm đă đah hlâo ñu pơdjai abih prai abih. Ñu pơdjai ta čang djel abih mơta ñu čang mă lŏn ala ta ñu mă prai abih. Ƀuh yơh, tơlơi anŭn kâo ƀuh, tơlơi kâo thơ đĭ kâo mơtiah đĭ, čang kơ arăng abih bang met wa khŏm duôn ñu thâo. Pơđing pơdjơ̆ brơi. Ok. Bơni, bơni ih lu, lŏ bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang ih hmư̆ laih, tlâo ayŏng adơi kơmơi tơlơi tlaih čun, ih kuñ ƀuôn dăp. Kâo tơkiaŏ tui kâo hmâo hmư̆ lĕ, ƀuh hmâo pha ria lăm mơ̆, tlâo ayŏng adơi ta anai tui kâo ƀuh hơdră anai lĕ, tơdah quốc tế, Liên Quốc, ƀu quan tâm ôh, ƀu ngă bruă kơtang ôh, lĕ Yuan ñu ƀu huĭ ôh. Chắc chắn, yua tơlơi ih hin, tui ih soi ih ban, tơlơi glai anai lĕ, ñu lĕ rất mong manh, kuñ. Dŏ ƀơi Thái anai tui glĕ, dŏ glĕ. Yua dah ñu hmâo tơm tơlơi soh laih, ih kuñ ƀuôn dăp ñu iâu xử vắng mặt 10 năm tù. Về tội ñu iâu gơ̆t hiư̆m pă. Tham gia ñu lĕ tổ chức biểu tình, tổ chức khủng bố ñu lĕ. Ñu pô cộng sản lĕ anŭn. Tui hăng lĕ khủng bố anŭn nao Liên Quốc Hoa Kỳ, arăng ƀu chấp nhận ôh khủng bố. Tơlơi ñu yap khủng bố lĕ chính tơ ñu yơh khủng bố ană ƀuôn sang ta pô. Ta ƀuh ta hơnai lĕ hiư̆m pă, ñu iâu tức nước vỡ bờ đôč. Kơ tơlơi anai. Năng tơdah kuñ ƀu ngă, tơdah kuñ ngă ăt tui ta mơ̆. Ka ƀu lĕ kuñ wơ̆t kâo kâo pô tơ kâo ngă ăt tui ta mơ̆. Ta ƀu ngă ôh tơlơi anŭn yua gơ̆t, ta thâo ta hmâo anai xâm lược xâm lăng. Lŏn čar Hà Nội, ƀôdah Trung Quốc, ƀôdah pă pă pă. Ta jing người dân tại chỗ. Ta jing mơnuih tui hăng tơlơi Mark Tupper anai lĕ, đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam ñu lĕ anai lĕ, jing dua pluh djuai ania anai lĕ, jing hmâo bruă ƀu djơ̆ bruă anai ôh, sui laih. Anŭn Jrai New Frame čih tơlơi yet laih, tlâo ayŏng adơi kơmơi hmâo mơnit mông, mơi ruai đah ayŏng adơi, hmâo ƀiă mông đôč ră anai, mơi mơđung, hmâo mơnit mông dơ̆ng, kâo ih bình luận, ih kah pha lu mơnuih, brơi thâo, sĭt nik mơi ruai ruai ka ƀu tŭm nŭm ôh, mơnit anăp hmâo tơlơi mơđung dơ̆ng, bơni abih bang.